Seka gamelan saking München, Jerman, nabuhang instrumen kuningan saking barat miwah timur ring ajeng Gereja Maria Vollkirche. Kelompok Bleganjur Balagita saking Graz, Austria, ngawitin parade ngruruh Museum Kota München, München Stadtmuseum. Yadiastun kakirangan penabuh ring seka Bleganjur, para penabuh saking grup siosan negepin seka inucap. Polisi taler nreptiang margi perempatan mangda parikrama punika prasida antar. Ring warsane puniki wantah galah kapertama Museum Kota München nglaksanayang Festival Gamelan Internasional. Festival kabungkah ring tanggal 8 Juni saha puput ring tanggal 17 Juni warsa 2022. Wenten sawatara 20 seka gamelan nyinahang kawagedanipun, sane akian mawit saking Eropa sakadi Prancis, Jerman, Austria, Belanda, miwah Spanyol. Para pamilet wenten taler saking Amerika Serikat, Kanada, miwah Indonesia. Kedutaan Besar RI ring Berlin ngaptiang festival puniki prasida nglantur kawentenane, sapisanan nincapang paiketan pantaraning Indonesia sareng panegara Jerman. Napi malih München sane mangkin ketah kabaosang pinaka kota gamelan ring Eropa. Kelompok gamelan Gong Puspawarna saking Paris, Prancis, taler rauh ka München misuguhang tetabuhanipun salami kalih wengi. Tio Marigiao, pemimpin Gong Puspawarna Paris maosang, latihan prasida kalaksanayang ping enem salami awuku antuk galah 5 jam rahina. Banyak sekali. Bisa sampai enam kali seminggu dan bisa sampai berapa ya, 5, 6 jam per hari itu keras sekali. Kan ada tabuh yang sulit sekali ini, yang baru, yang Roi Soleil 14 itu, waduh. Kan ada yang dari, sebenarnya dia cari inspirasi dari musik India. Kan di musik India, ritmenya khusus sekali dan sulit sekali, dan dia pakai ritme India, dari India di tabuh ini, jadi memang khusus. Dalang Sujarwo Joko Prihatin, komposer wiadin pemusik jazz Balawan, taler nagingin pamargin festival. Seka gamelan Salukat sane kapucukin Dewa Ketut Alit, taler misuguhang tetabuhan antuk 21 diri penabuh saha tigang pragina. Seka Salukat kantun jagi nglanturang sesolahanipun ring Berlin, Jerman, Malmo, Swedia, miwah Denmark. Gendis nguningayang majeng Bali TV saking